Karbi Anglong Autonomous Council EM Tuliram Ronghang, Ronghang Rongbong Rong arak along kechakak alupeng arjivek nang pura Ronghang Rongbong Rong arak Lindok Bangti lapen RRRJA atum pen pherangke amei kepha pen CEM Ronghang aphan kepachini thu abirta Hamren pen nelitum News Fast Karbi Anglong apherangke Bimol Bey pen birta nangpale. Tangte pherangke amei kepha pen kaningje alamthe arju sinang. Ai kre-isi mate Ronghang Rongbong Rong arak jutang amei ningkan hini kepleng karcho katalon arni pachetonsi pini nanglitum aphan pherangke bitung atum aphan nanglitum kachopha ateng pen kevang apot nanglitum aphan ta akachoro pilo, kardom. Lasi pini labangso nelitum press meet kangni labangke Karbi Anglong adangpi Karbi akhei ilitum akangtui nei bang alam pen ke ilitum a Supreme Court do, ilitum hajat a case kachobisar le punon seta ilitum athak avelo, ladak helo. Lasi kedamtang pinpo Sar Habe Krungsai ameipi ingdeng isi Karbi Anglong mate Team Karbi Anglong mate ilitum a CEM, Karbi Anglong Autonomous Council a Chief Executive a CEM Sar Doctor Tuliram Ronghang alangli pen ilitum labangso akrungsai ameipi along alam chak ateng pen alangli ke ilitum theklonglo, kedamtang apor sitame chaklo pulo tangte karkli si ke-ong, karkli dia diti. Lasi alangli karkli tang abang dolo, ilitum choro nangji, ilitum ladak akesung kethandun ateng memorandum mate pinpo arlo pulo ilitum kipidun ateng pen ladak alangli nangkacharkli abangke ilitum arong kerset sitame dolo, lapen ke ilitum gate sitame dolo, pen tovar sitame pavers block mesen pen colouring pavers block dopo pu alanglitum non tender kor-etlo. Angton pen alanglitum mane 10 kuti alanglitum non abangke ilitum prapjin pen ilitum theklongpo. Non kevangji pinpo Sar Habe Krungsai ameipi ingdeng hini ahut abangke ilitum klar-et mate me-et pen dak theklongpo, choro parpiklo. Sitame pini amei pen ako nelitum labangso pherangke amei pen alanglitum sai angdeng do ajok ilitum ladak arnam pharo mate recho atum pen ladak Synod Miji Dili Pator kadokave pen pini chingki chingvai ponsi alanglitum mate Team Karbi Anglong jakong hurang abangke alanglitum si dokok apotsi ilitum pini ladak kechak tang asi non alanglitum ketong pon thekthelang tahai po, lasi labangso ning kapamemory dun ilitum isi abangke kethenei abangke alanglitum kachechak ateng aning kapapuri dunthulo, pamemory dunthulo. Pinpo Sar Habe Krungsai ameipi along kachechak alam ateng pen pinpo arni pu alanglitum kachiningri ateng pulo tangte Therepo chiklo niphai krepho kevangjilang labangso council holiday mate ilitum pi apotsi pinangkok ma pulo tangte halaso sitame ilitum chethanlo. Methang methang arecho aphan kacharchoji pura labangso a holiday mate a deobar office kave arni kachuri siksak pikpik ajok pinpo arni pu ilitum aphan Therepo chiklo mate March chiklo ilitum council holiday nangpiponpo pu alanglitum alam chak ateng pen mane aning kapamemory dunthulo, kapapuri dunthulo, athe alanglitum kamatha pon dolo ma avelo ma labangso. Itum dak Ronghang Rongbong Rong arak lo. Itum ingdeng hini dak arjalo, alangtum mehang thek, to ani tum ini press meet mate itum pherangke abitung bang suhang kelalo. Itum dak Ronghang Rongbong Rong arak lo. Itum dak ningkan ko-an pen dak itum do. Ningkan suri suri do itum. Sitame alongle dak kelang. Nonke bang si song si nonke itum nuri kita, kita nangji kita. Lasi laso alongle along non ma ke itum thekdamlo. Neli achuning pen vanglo, neli ningkan hini leng rangranglo, neli itum kethelo. Lasi dak neli rangdamlo. Dak Ronghang Rongbong along itum, itum ha aphrang pen ha ako pen itum Socheng pen vangbom. Aphi tame dak itum dak longle phelang ahoi adui dak itum kachipek ba, laso anglong, laso adong achan, laso bang kachipek do. Tame non neli langdamlo dak, phelang langdamlo dak. Lasi non ke pen neli pulo dak, non ke khai kechan, nangchanbom vangbom si non ke itum longle phelang tame dak itum kave Socheng along dak. Laso alongle abang-ori itum dak Ronghang Rongbong along bang. Lasi dohai le sitame itum kedamtang sitame itum dak a CEM pen danglo, a MP pen danglo, sitame Karbi Anglong a team pen danglo, sitame itum dak hang ponsi, itum dak than ponlo, lapen itum sitame dak pinpur lo pinum. Laso pinpur lo pidun abangke, itum dak Ronghang Rongbong along abangke, itum longle phelang. Nangtum Autonomous Council kacharipon alangtum a-team aphan sitame, itum dak laso a-land demarcation lo, itum abangke laso ahoi do. Lapen nangtum pillar sitame nang-ikpon nangji pusi itum dak pinpur sitame pidunlo. Lapen alangtum sitame chechakponlo abangke, itum prapjin pen, itum laso longle phelang ahoi do abangke, itum dak lemak mondol atum pen, dak SK pen dak lo, sitame nangkroipo pusi alangtum chechaklo sitame, lasi itum abangke lasi non dak neli kaita pudam, laso Ronghang Rongbong along rong abangke itum non alongle phelang sitame itum non kijum. Lapen dak Tebok Tarai kedo atum, itum aphan ikithi so si non theklonglo. Lasi lahai prapjin pen non Karbi Anglong Autonomous Council chari a-team lo, CEM pen dak lo. Lapen MP pen sitame dak lo, lasi alangtum aphan chuningri abangke lalo, itum dak prapjin pen laso alongle phelang ahoi do, itum a-pillar lo, itum dak isi a-symbol. Laso nangke-iji aphansi itum chuninglo, lapen ningkelo alangtum, labangke itum prapjin pen laso alongle phelang ke ahoi sitame nang-iponpo, lapen laso pusulang itum bangkang ta pinpur alu sitame, laso alongle phelang along abangke itum dak land allotment, itum dak council pen nangpi nangji, itum bangkang sitame pinpur sitame itum ketangpo. Lasi lahai sitame itum ningke alangtum non kacharipon CEM pen dak lo, a-team aphan sitame, alangtum prapjin pen itum dak laso longle phelang ahoi adu abangke longle kedo, kedo-an, dak chiri-on kedo-an, abangke itum dak itum land allotment abangke nangpipo pusi itum ningkelo. Lapen isi abang dothulang, nelitum dak akesung, akesung nai abangke dak inglong ta inglonglo, lapen dak ingpuipik, lapen itum dak kesar, iphri, ba itum dak saru sa-eng atum si do, lapen dak pirthe along abangke itum me jongsi ave, lang jongsi ave pulote kedo kesung do, lapen dak abangke itum lang abang kenangsot. Kedamtang sitame dak comment pen nangpilo, dak PM scheme sitame nangpilo, sitame ta abangke itum chokche, hala along kilogram ta chokche lone, ta inglong potong harlong dukong lone chini labangke, sitame kedamtang sitame labang phela lo labangke. Lasi kedamtang sitame itum pinpur ponlo ta, itum dak mesen pen alang kejun long nang, lapen me sitame dak mesen pen nangji, sitame kedamtang sitame pinpur ponlo, lasi non itum aning apir ithu ithot ason lo, neli ke abangke, lasi lahai sitame non itum council kacharipon a-team, a-CEM pen dak lo, lapen itum dak MP pen dak lo sitame, alangtum aphan chuningri ponlo, lapen prapjin pen itum dak Ronghang Rongbong abangke, itum dak me lang abangke, itum pipo, lapen nanglangpo pusi itum pini rangke bitung aphan sitame, ba Karbi Anglong arat aphan sitame, itum dak kadokave theding sitame itum chuningri ponlo. Lasi un-an keprap pen ke dak itum me lang abangke nang prapjin pen nangpipo pusi itum chuningri ponlo. Lapen ke hini abangke ilitum kedamtang Pinpo Sarhabe Krungsai Ameipi ingdeng isi alanglitum abidi mate alanglitum a-finance pen ilitum chun ponlo. Non kevangji ingdeng hini labangso Pinpo Sarhabe Krungsai Ameipi aphan mate ladak Arnam pharo atum aphan keklem pon nangji ason ase amung dopik. Ha, komantu ne pen ta klem pon thekthe pin pinlang asi. Alanglitum non kamatha pon Karbi Recho alanglitum Arnam pharo atum pen chingki chingvai ponsi CEM sir sitame chedondunsi Karbi akhei virdetna mate Karbi akhei atum ilitum angkurpi atiripi pu alanglitum chini peme apotsi alang mang, alangli kachechak pon ateng finance ladak se karkli do-an ason karkli ponji aphan lakh 10 pu alangli kachechak lapen ke labangso Krungsai Ameipi aphan budget nangthapi ponpo pu ilitum puta sitame lakh 10, lakh 20 budget alanglitum tha ponpo pu alanglitum kamatha pon labangso kamatha pon doloma aveloma pu alanglitum aphan aning kapamemori dun lapen Arnam pharo atum pen chingki chingvaisi nelitum ningthe ponpiklo, alanglitum tha ponpo pusi kevangji Pinpo arni klar-et me-et pen ilitum kapachun ponji aphan alanglitum aphan ning chethelo, lasi pini labangso amei pen alanglitum aphan kachiningri pon. Lasi labangso press meet kethenei abangke nelitum ako kapachini ponthu kangtung Karbi Anglong song hamphang do-an aphan kachiningri kangtung abangke isi lalo. Penang atum a-comment mate penang atum song hamphang atum nangkipudun atum do, kabuji tong thekthedet lang tahai po. Neli puji abangke, kachiningri kangtung abangke BJP atum mate non charibom atumsi hadak rong arak sitame ka-control pon. Lapulo, pulo tangte labangso asong sitame political pondetji ma pu. Song hamphang atum penang an atum kamatha tong thedet tahai lo. Lasi neli pini labangso amei pen klardak kethan nangtung abangke lalo. Nelitum BJP mate nelitum non dobom asorkar atum along pu isi kopi apotsi alanglitum pen kapajirpo nangkok, kachini nangkok abangke neli kai sitame thanlo, pini laso amei pen thandakpo, pen Arnam pharo atum sitame dolo. Labangke kachinine Karbi Anglong adang pi song hamphang don mathanon je pini ke BJP dolo, penap Congress tahai, penapdik APHLC tahai, sita non alangli son a CEM, alangli Karbi Anglong non chari ponbom Autonomous Council a Chief Executive a CEM asonsi kevangjilang sita mathasi alangli song pu amen ilitum labangso party amen pathethepin pen halabangso pini ilitum dak Arnam pharo atum dak bisar kidar nim rokom ha bihe ha ko pen ove ove pen isap un-e pin ove ove pen pini vangsi ilitum pini council labangso ilitum council kim longloklo. Lasi halabangso council abangke ilitum matha nangne je ilitum a council rapraplo. Halabangso a council abangke ilitum ladak aphan ke akerap akenangsot do. Lasi kedamtang sitame ladak kopi apotsi chingthurthedet ma, Karbi akhei atum kopi apotsi la-an angdeng dokok ma pulo tangte ilitum methang ani kachepathe. Haladak ke BJP si non council dobom le, hadak ke Congress si dobom le, amuk Tuliram le, di, amuk J I Kathar le, pu jongsi ilitum chipulo pulo tangte ilitum ladak Karbi Anglong mate Karbi akhei atum angkurpi atiripi adin ke ilitum langchor abang avedetpo pu kamatha dosi. Nelitum asong abangke arja mate Ronghang Rongbong Rongrak jutang amei atum abangke kopi apotsi alanglitum pen party king ma pulo tangte sorkar komat ma kedo, council komat ma kedo ke nelitum ke finance mate tangka poisa aphuthak abangke ilitum pachingthur nangji. Dak pame-et nangji, me nangji, lang nangji, tovar nangji, kadokave nangji pulo tangte ilitum akaprek asong mate akaprek opposition ke dolo pulo tangte ladak ke ilitum kedamtang apor asonsi ilitum ingtingsang dokokpo pusi ilitum labangso ning kachelar do nangji pu apotsi nelitum pini labangso amei abangke klardaklo. Nelitum BJP pu kali, Congress lapu kali, APHLC lapu kali, klardak alamlo. Lasi non abangke ilitum ladak Rong Arak along ansose ako kapachingthurthuji aphan, kevangjilang an kepeme kepechok thuji aphan ilitum